Ухтаса юннатъяслӧн станцияын панісны ыджыд стрӧитчӧм. Тані кыпӧдӧны вольер, кытчӧ сэсся овмӧдасны ошкӧс. Кыдзи тыдовтчӧ, варгыль кокалӧ весиг вӧчасны бассейн. Кыдзи сэні кутас овсьыны пармалӧн кӧзяинлы, та йылысь миян сюжетын. Ухтаса челядьлӧн паркын уджыс пуӧ. Юннатъяслӧн станцияын кыпӧдӧны ошлы торъя вольер. Варгыль кокалӧн керкаыс лоас ыджыд, матӧ 180 квадрата метра. А нӧшта шоныд джодж, ас йӧр, кӧні позяс шойччыны, да бассейн. Ставыс тайӧ индӧма вӧрса пемӧсӧс видзан корӧмын. Скажу, что где-то две трети. Кызвын уджыс вӧчӧма нин, ставсӧ вӧчӧны кывкутӧмӧн. Нюжӧдісны нин бассейнӧдз ва трубаяс, вочасӧн ставсӧ помалам. Регыд тані кыпӧдасны джуджыд потшӧс, ӧд сытӧг ошкӧс зоопаркын видзны оз позь. Став уджсӧ кӧсйӧны сигӧртны ар помӧдз. Но варгыль кока кындзи юннатъяслӧн станцияын лоасны и мукӧд пемӧсъяс. Сідз, неважӧн Ухтаса олысь вайис татчӧ доймӧм юсьӧс. Сійӧс аддзисны карьер дорысь. Карын абу ветеринарыс, коді эськӧ вермис бурдӧдны лэбачсӧ. А юннатъяслӧн станцияын тайӧ коймӧд нин татшӧм доймӧм пӧтка. Гарантий я ему тоже никаких не мог дать. Стӧча эг тӧд, артмас оз лэбачсӧ бурдӧдны. Медводдза войсӧ узис кабинетын, морӧсысь перйим дрӧб. Бӧрас овмӧдім сійӧс вольерӧ мӧд юськӧд. Надзӧникӧн велаліс, босьтчис сёйны. Сьӧкыд стӧча шуны, вермас оз юсь лэбавны. Юннатъяслӧн станцияын зільӧны вӧчны ставсӧ, медым лэбач бурдіс. Колӧкӧ, сійӧс ковмас кольны зоопаркӧ, но ош да юсь кындзи тані кутасны овны нӧшта на кынь да анча. Сентябрь помын найӧс кӧсйӧны вайны Вяткаысь.